Allah, gdje si pusti glavu treću? Šta nas polijuju kruh, šta mrvu? Odakle si ti? Iz kruh, gdje je to kruh ti sapu? Gore je sjeverna. Pusti glavu, ja sam iz Gračance. Kod nas ovo stari nema tamo. Kod nas je mir, tišina, samo cure prolaze. Nema pedala ovako. Dragutine! Rusi dolaze! Bježi! Baš me ne! Bježi! Dragutine! I ona iz Krupe! Pomozite mi! Iz Krupe, ne! Kad ti nosi, ja ću povući. Aj, ustaj! Pusti feš, šta ću ti? Odakle si ti, brate? Ja sam iz Krupe. Ti? Ja sam isto blizu. Blizu. Ajde, nešto Vidiš, ja sam prošao vraću imao ljubio Bogna, sad imam šegi. Brati, imaš cigaret. Ovo nisi spavio, roda. Hvala. Sanja. Hvala, puno. Oj, još te mogu sapu! Ja, vi kušter nemaju pojma. Evo Njemci dolaze! Fabi, bježi! Pušte mi, je glupi, bezizlazno je, moramo bježati! Evo, ajmo! Bježi za oku! Ovo, pušte mi, je! Ono šlogu polivaju, baci tu pušku! Ne možemo ništa, ništa je bezizlazno! Materi, oda! Bužin se nikad nije predavao! Bužin! A šta se mogu se misliti? Odakle si? Dubice. Ja sam isto. Šta je ovo? Onaj prvi rat, sjećaš se? Prvi si rat. Ovo je moj umru u tom ratu, šehid. Onda ovaj prošli rat, drugi svjetski. Ovo je moj did. On je rahmetli i on je umru. Ja ne znam kakva je meni sudbina, ja hoću da vidim ovo svoje dvoje djece opet. Evo i kako. Ne znam, brat, ja sam čuo da Izetbegović još u Dejton. Možda i nešto bolje pišu tamo. Nadam se. Ovo turmasa tanke. Šta ćemo sad? Na pozu. Dobro, brate! Hoćeš se ti umiriti? Šta je bilo? Brate moj. Šehidi, hej miljenici, gdje ste vi? Kraj česme, hej, stoji
veze